As Ruth enter Samuel house, see fridge, AC and microwave, she come dey form wife material. Ruth dey complain say Samuel no dey date only her. Ruth, to say the truth, if to say Samuel broke, you go gree follow am? Now you dey feel say he owe you marriage when no girl dey for am when he dey suffer. If na give, men dey give. Most reason men dey even hustle the money na to still carry am give woman. What we hate is when we are being used, cause woman wan extort money, the love she go fake am. Why not let him know you come for the money? Keep it casual, make him pay, then una knack. Wetin men hate na when you take them for a fool. No be all get forgiving spirit, na why plenty girls dey wey don run mad. Amaka, I for send you money, but you don big pass 10K. Last time wey I send, you no appreciate. Wetin wan make me send again? When you stop to dey show up for their FYP, dem go forget say you dey exist. Big shame. No matter who you be, dem go forget you. Use your moment well. When your time reach, opportunity wey come once, dem no suppose use am play. Jossy Blaze. Drop.